unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asa na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Hello, mga ka-environ. Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. It's a beautiful Sunday afternoon dinhi po it aton maanyag nga syudad han Borongan City. Kumusta po kamo? I hope everyone is doing well. So, ani na naman po kita yana it aton pinakabag-o nga programa dinhi ha Radyo Pilipinas, DYES Borongan, pagkikipagsumpayan han local government han Borongan City, pinaagi po han opisina han Borongan City Environment and Natural Resources Office and the Borongan City Information Office. Adi kami yana an iyo mga host han aton pinakabag-o nga programa, an Sangyaw han Kalibungan. And ako po hi Vicky Megavilan from the BCENRO. Ngan hi ako naman hi Amancea Dala, tikang han Borongan City Information Office. Yan, ani kami po it iyo makakaupod yana nga kulop, tikang ngada alas 4. Ngada alas 4 para po makapag-iristorya kita, mahiunon po it aton mga kalibungan, it aton environment, labi na po dinhi hit aton syudad hit Borongan City. Ayun. Yes. So, para han mga diri pa maaram, ano, Ma'am Vicky, an aton syahan nga episode was han nakalabay nga bulan, ano. So, it aton programa, an Sangyaw han Kalibungan, is nahitutuon dida hit kada syahan ngan ikaduha nga Domingo hiton bulan. So, yana, if I'm not mistaken, is our first Sunday of the month of June. That is why, aanhi kami yana para pag-iristoryahan ta, ano, an aton mga inisyatibo parte han pagproteher han aton kalibungan. So, kun mahinunumduman naton, ano, Ma'am Vicky, han aton mga gin-istoryahan han aton nakalabay nga episode, aton gin-tackle an magkadirudilain nga land classification. Ngan, of course, aton liwat igin-introduce an aton mga nanmamati kun ano it aton mga programa dinhi ha LGU. Parte na hiton aton pag-protect it aton environment. Yes, it's true, Amanthea. So, asya po an amon pinakauna nga episode han bulan han Mayo. An hiunong po han kabutangan han aton katunaan dinhi hit aton ha Borongan City nga kun aton po, iyo po mahinunumduman, amon po ginistorya ha iyo nga dinhi po ha Borongan, it aton po tuna, it aton katunaan, may-ada duduha nga klase. Yes. Oo, an sinisiring po naton nga an AND, alienable and disposable, or an pwede pagtituluhan, pwede pagtag-iyahon. Ngan an sinisiring nga timberland or forest land, nga diri naman hiya pwede pagtag-iyahan. Nga kun diin, hini po nga aton AND, an pwede pagtituluhan, 21 ka porsyento han kabug-osan nga area han Borongan an nasasakop hini. Nga an natutura, diri natutura. So, an nakakasakop han mas dako nga porsyento, which is equivalent to 79%, amo an aton timberland or kagagub-an. Oh, so that is why iton LGU, damo kaupay iton mga programa parte hit pagproteher hit aton kagugub-an, because asya man gud iton majority hit aton landmass, asya man gud iton nakomponer, kumbaga, hiton Borongan. And, mga kasangkayan, ini nga adlaw, iton aton pag-iristoryahan yana in usa liwat nga mahinungdanon nga oportunidad kay han nakalabay pa la nga Biyernes, ano, in binisita kita hin usa nga giimportantihi nga personalidad ha Katoliko nga pagtuo, ha aton religious community, an aton papal nuncio, an aton apostolic nuncio to the Philippines, hi Most Reverend Charles John Brown, Doctor of Divinity. So hiya, kinanhi hiya actually para han blessing nga hin inauguration han aton bag-o nga multipurpose diocesan building, ano. Pero labot la hiton, nagkamay-ada liwat hiya hin pagbisita han aton magkadirudilain nga mga destinasyon dinhi ha Borongan. Ngan kaupod na iton an aton Jibacong Sea of Clouds and Nature Park, which is why pag-iiristoryahan ta yana, ano, kun ano an ginbuhat didto ni Papal Nuncio, kun ano ka importante nga binisita kita hin sugad nga personalidad didto na labi han aton usa han pinaka, kumbaga, ginti-treasure nga lugar dinhi ha Borongan City. Ano, Ma'am Vicky May? Yes, very exciting ta aton pag-iiristoryahan yana nga kulop, mga ka-enviro, no? Nagpapatikang ak hiton nga term, yes, Amantea. Kasi na-research ko nga maupay hiya nga gamiton para hiton mga tawo dinhi ha Borongan nga may-ada paghigugma nga hin panginano ngadto ha aton kalibungan. Correct. Ngan swak na swak para hit sugad ha aton nga mga batan-on, no, Ma'am Vicky, because trendy, maupay pamatian. Oo. Kaupay an tawag nga mga ka-environ. So, hello again it aton mga ka-environ. Wow, di ba? I love it. We, Sana you'll be one of us. Wow, yes naman. And I think, asya man it kuan, kumbaga, iton purpose nga nagkakamay-ada kita hin sugad hini nga program is to encourage participation it aton sinisiring nga mga inisyatibo parte hit aton kalibungan. So, on that note, Ma'am Vicky, ano, pag-istoryahi ta kun ano an mga naging siguro mga importante nga panhitabo parte na hit aton iginduduso nga environmental protection dinhi ha Borongan. So, na-mention ko ngani kanina nga hi Papal Nuncio Charles Brown in kinadto ha Jibacong Sea of Clouds and Nature Park. Nagmata hiya hin aga-aga, biniyahe ngadto ha Jibacong para kitaon an maupay nga kalibungan han Borongan City. So, labot la ano han marasa nga pamahaw didto ha Jibacong, an paglantaw dida han mag-upay nga surroundings, an kapunuan, an pamati han katamsihan, an, kumbaga, an general splendor han Jibacong Sea of Clouds. In nagkamay-ada liwat kita hin tree planting activity, kun diin hi Papal Nuncio mismo in nagtanom hin agarwood tree, if I'm not mistaken, ano, Ma'am Vicky, iton sapling han agarwood tree nga ngani siring niya, ini in usa nga simbolo hiton kinabuhi. This is a symbol of life nga napapamutud-an han aton kapaligiran. Adto na nga an Jibacong Sea of Clouds and Nature Park. And I think usa ini nga giimportantihi nga event ito, dida hiton history hiton environmental protection dinhi ha Borongan City. It's true. Actually, nagminalakauuna gad talaga na makatan pagkadto. Yes, Ma'am Vicky May and I were there. Yes. Kagiupay. Nagpapasalamat ak, no, nga, well, an akon presence ngadto, dara han aton Borongan City Choral. So, adto kasi han pag-motorcade be, han Huwebes. Gusto ko at, Huwebes ba adto? Huwebes, ano? Oo, gusto ko at makaduok ha iya para maka-bless, maka-amen. However, nagkakadungan han amon planning workshop. So, siring ko, mabawi ak ngan akon didto hit Jibacong Sea of Clouds kay makadto man kami. So, aside hiton, para kasi ha akon iba an feeling ha, han iya presensya ngadto. Nga bisan pa la han pagdating ko ngadto han early morning, nga akon, hala, ano, ginadakmo han burong, dida pa la mismo. Para ano, Ma'am Vicky, hin napasikat an burong. It's like the environment, the skies knew nga may-ada ta importante nga bisita nga na-value pa daman hin ura-ura hiton aton environment. Kasi tikang pa han, an anak hin pagmat-an talaga, anak hin pagmat-an talaga, ano, Ma'am Vicky, was iton singbahan is makusog talaga nat nga partner parte ha environmental stewardship, environmental protection. Ngani nga kinikita ta liwat it ira mga aktibidades. So, gawas la hiton ira pagpasamwak hiton maupay nga pulong hiton Ginoo, in nakikita ta liwat nga may-ada ta mga inisyatibo parte hiton environmental protection nga natikang hit aton singbahan. And ngani iton aton Bloomberg Youth Climate Action Fund, which we mentioned in our first episode, may-ada ta mga kabataan nga seminarista nga nahibubulig. So, that's a testament to how the church values iton aton misyon hit pagproteher hit aton kalibungan. Exactly nga. Siring pa ngani po an aton Papal Nuncio Charles Brown, ngatanan man gud nagtitikang gud naman ta aton makagarahom nga Diyos. Correct. Di ba? Labi na han adto nga an iya message han katapos, katapos ba or before hiya magtanom hadto nga, I think before, Ma'am Vicky, he said something like, iton an Ginoo an origin of life. Ngan ini nga aton, iton nga nakapalibot ha aton yana, mga puno, kahayupan, didto ha Jibacong, simbolo hin kinabuhi, tikang han Ginoo. And ini nga pagbubuhaton ko nga pagtanom hin sapling han agarwood tree, in usa liwat nga simbolo hiton paghatag hin respeto, hiton nga gintikangan han aton kinabuhi. And I think may-ada ta, ano, video clip hiton nga ginyakan ni Papal Nuncio. So if we could just play it para it aton mga nanmamati. Here in the Sea of Clouds in Borongan City with your mayor and the bishop in order to plant a small tree, which is a symbol of life. And here in this beautiful natural environment, we see God's creation in all of its splendor. Remember, God is the origin of life. And life takes different forms in the ecological system that is this world. And of course, all life is connected, human life, natural life, and also supernatural life. So Jesus is our way, our truth, and our life. I'm very happy to be here to plant this small tree. God bless you. Thank you. Ayan. So, klaro, ano, an mensahe nga iginpapaabot ha aton an Papal Nuncio nga iton aton kalibungan, simbolo hiton kinabuhi, ngan iton gintitikangan hiton kinabuhi is an Ginoo. So, I think this serves as a valuable lesson liwat ha aton nga mga nanmamati, ano, nga kon hi kita naghahatag hin respeto, nagpoproteher hit aton kalibungan, hi kita man liwat in naghahatag hin respeto hiton Ginoo. Because narekognisar kita nga ini nga at kinikita yana, it aton mga puno, it at mga tanom, it at mga kahayupan is ginhimo han Ginoo nga angay ta tagan hin respeto, proteheran, o ano. So, kumbaga, iton environmental stewardship is also next to godliness. Asya it kinikita nga mensahe, Ma'am Vicky, which is very beautiful, by the way. Yes, and, you know, nare-remind ngani ak, amantaya hit aton Panatang Makabayan, eh. Oh, correct. Kasi, di ba? Pero na, well, tikang pa it han ka-elementary ko, na-appreciate ko it hiya. Han tikang parang naka-question ko it, an iya katinunubtob. Pero yana nga, kumbaga ba, parang mas naiintindihan ko na it damo nga butang. Aside nga, ganun pala yun. Nga kaya pala it aton Panatang Makabayan, nasiring na maka-Diyos, makakalikasan, makatao, at makabansa. Correct. So, parang, Nahaharani pa naman it order, ano, Ma'am Vicky? Oo, sugad hiton. Siring pa ni Papal Nuncio nga parang interconnected kasi tanan. Interconnected tanan an human life, an natural life, pati an supernatural life, no? Correct. So, somehow, may-ada parang, kuan ha, ako naman, te, hadto nga pamati ko han iya pagmensahe, parang awakening, wake up call ha akon, nga talagang mapakusog ko naman it pag-advocate nga mahi-connect it aton spiritual life ngadi hit akon trabaho. Oo, kasi, yes, may-ada times nga talaga nagpapasalamat kita hit Makagarahum because of the natural resources nga ginahatag ha aton. However, adto nga pag-message talaga ni Papal Nuncio didto ko talaga nasiring nga pakukusgon ko pa it akon parang pag-advocate nga mahi-connect hiya permi. Kasi tama talaga hiya. An Ginoo kasi an gintikangan han tanan, han ngatanan. So, kon hihibangon naton it aton natural resources, diri naman naton, siring pa nim, gindi-disrespect naton an hatag ha aton han Makagarahum. Nga, ngani, asya man it nabulig ngani ha aton hit damo nga butang, it mga natural resources, tikang hit malinis nga tubig, hangin, and then medisina, pagkaon, nga gamit ha papanbalay. So, dapat diri naton hingangalimtan nga talagang it aton panginano, pag-ataman hit aton natural resources is also a way of us giving respect and pagpapakita it aton pagtuo it aton Makagarahum. Correct. Di ba? Very well said, Ma'am Vicky. And mentras liwat nakadto hi Papal Nuncio, ano, nagkaada kita hin oportunidad nga ipahamtang kon ano kahalarom it aton pag-estimar hit aton kalibungan, ano. Ngani nagkaistorya kita and nahi-share ta ha iya kon ano an mga programa, inisyatibo dinhi ha LGU Borongan, from hiring former rebels and turning them into forest rangers, iton aton paghatag hin livelihood opportunities, mga oportunidad parte ha panginabuhi hit aton mga kasangkayan nga may kalabutan hiton pagproteher hit kalibungan in nahipahamtang ta liwat ha iya. And I think one of the most beautiful things about this moment is that na-appreciate niya kon ano gud ka dedikado iton Borongan City Government, iton mga tawo ha Borongan, dida na hiton pagproteher hit kalibungan. And I think that's very beautiful, Ma'am Vicky. Nga sa tingin ko, asya damat an main reason kay ano gin-invite hiya ngadto. Correct. Di ba? Kasi nakita talaga daman naton, it aton simbahan dinhi nga makusog nga nasuporta hit aton mga environmental advocacy. Nakaistorya ko didto han usa nga padi, agoy, nangalimot la ak han iya ngaran, pero para simbag hit iya oras didi ha katedral. Nga may-ada kasi it nira patalastas dida hit ira ha DYVW, tapos nagme-mention hira about han Laudato Si, sugad hiton. So, nga asya it health program hit parang Catholic, kay unong hit pagproteher, panginano hit aton environment, natural resources. So, siring ko, adto nga pagkadto ni Papal Nuncio ha hibakong Sea of Clouds, kuan na hiya, mahinungdanon talaga. Mahinungdanon both didi han local government side and government side, pati ngadto han church. Kasi para nim gintatapo an duha kasi nasiring mag-separated state dida nga hit state nga hin religion, di ba, nga hin church. Pero didto hat nga part talagang nasiring ak nga maupay nga nahingadto hiya. Correct. Kasi labi na nga di pa han pagtaga-environment, dako an impact, dako an impact ha amon nga mga nakadto han bisentro nga opisina nga nakadto, and pati han aton mga officials nga nakadto, di ba? Sanglit giuupay nga adto nga picture nga nag-uugrupo na naton mga government officials, pati an mga kapadian, ngani nakaistorya ko naman an mga Oiko sisters didto nga makusog ngay-an daman an ira suporta pagtaga-environment, nga siniring hira nga if mamay-ada nira mga activities, magi-invite hira hit opisina hin lecture or anong activity nga environment related. So, siniring ak nga maupay talaga adto nga natabo kasi parang may-ada harmonious nga relationship, kumbaga, between the church and the state. Oh, and the state, and government. That's very beautiful, ano, Ma'am Vicky. And kun mahinunumdom kita, dida naging liturgical reception para kan Papal Nuncio. An naging mensahe ni Mayor Diane Agda was about bisan kun may pagkakaiba hiton mga roles nga, o kumbaga, ginagampanan hit aton simbahan nga hin hit aton LGU, hit aton local government, in kausa kita hiton parte na ha humanitarian service. And I strongly believe, natuo ako nga iton pagproteher hit kalibungan is also a form of humanitarian service. Kay ano, it mga tawo, it aton, hi kita nga mga tawo, it aton kinabubuhi is kinukuha ta tikang hit at kalibungan. And when we take care of our environment, we are also taking care hiton mga tawo. So, in a way, pwede ta hiya tawagon nga humanitarian service. And an maupay liwat hini because han kan Papal Nuncio na mensahe during the liturgical reception, in iya liwat igin-highlight, kumbaga nga bisan kun may-ada ta sinisiring nga separation of church and state, kinikita it pagkakaurusa hiton mga tawo tikang hit lokal nga gobyerno, nga hin it aton clergy, it aton religious communities, parte na hiton serbisyo nga hin pagproteher hit aton kalibungan, which is, again, a very beautiful reminder to us nga iton paghatag hin respeto, paghigugma hit aton kalibungan is also tantamount hiton paghigugma hit aton Ginoo. Yes, it's true. And na-remind la ak yana, ano, hit aton future generation. Kasi diri la it aton naproproteheran, nabubuligan it present generation, kundi pati it future generation. Kapag pinanginano ta man gud it aton natural nga karikohan. Kun pag, I mean, nahinumdom ak kanimo pag-mention han pagiging han humanitarian purpose hit simbahan, ngan hit gobyerno, hit gobyerno. Nga dako kasi it hiya nga factor hit mga environmental advocates, it magiging impact hit aton mga ginbubuhat yana, lalo na aton natural resources ngadto hit next generation, no? So, yun na nga, nga usa ini hit mga rason, mga kasangkayan, mga igkasi namon, mga ka-enviro niya, kun diin gin-aaghat namon kamo nga buligan kami. Oo, nga, kumbaga ba, kun yana, namamati kamo nga, oy, may natabo dinhi ha Borongan nga sugad hini, parang kanan religious activity, tapos nagbinuligan han government, and then papal nuncio an kinanhi, diri la hiya talagang basta-basta. Correct. Hiya iton representative it aton Santo Papa nganhi ha Pilipinas. Asya ngani. And then, makusog an iya pagsuporta ngada han aton environment. So, sana, it mga, ngatanan nga mga Boronganon, bis ngani kunta it bug-os nga Samarnon is ma-inspire hadto nga motivation ni Papal Nuncio nga kinanhi hiya nga paghatag hin support han aton natural resources. Kay sa tingin ko, maaram naman it mga Boronganon at mga katawhan naman Amantea hit reason. Sometimes la talaga, kaulangan hin mag-iistorya ha im. Ano, natuod ko hiton. Nga parang, yes, kinahanglan hin someone nga may-ada, kumbaga, kredibilidad. Oo. Ngan gawas la hit kredibilidad, maaram mag-aghat hit igkasi-tawo hiton pagbuhat hin maupay, nga makakapasantop ha im nga asya ngan hini, asya ngan hini maupay pagbuhaton. So, iton, it's a beautiful example of which is an pagkanhi ni Papal Nuncio. An pagbisita niya nganhi, di ba? Ngan an iya pagtanom. Oo. Ngan, as, again, speaking of separation of church and state, and iton kinikita nga maupay nga relasyon, harmonious relationship between the government and the church is magtupad hi Papal Nuncio ngan ni Mayor Agda ngan magdungan nga nagtanom han agarwood sapling. So, para ha akon, while I was there, while the scene was playing before me, kumbaga, an imagery nakikita ko, eh, nga ini an gobyerno, ini an singbahan, kausa na hiton pagproteher hit kalibungan, hiton pagpropagate, kumbaga, hit aton natural resources. And siguro asya it maupay nga hinumduman, makusog nga hinumduman, nga kinahanglan ta liwat maghatag hiton respeto hiton kalibungan kun hi kita in mga relihiyoso. So, no, I love that. I love that. Na parang, usa it mga butang nga kaulangan naton pakusgon kay medyo diri hiya binabati. Nga kapag relihiyoso ka, kaulangan, seryoso ka naman talaga hit panginano hit kagurangan. Ini nga mga butang, hatag man it Ginoo. So, kumbaga, diin tikang iton mga puno, diin tikang it at iniinom nga tubig, diin tikang it at, kumbaga, hinahangad nga kalangitan, it aton kadagatan. So, ultimately, ini nga mga butang nga at kinikita are created by God. So, kun hi ikaw, hataas it im pagrespeto hiton Ginoo, angay man liwat nga hataas liwat it im pagrespeto han iya mga ginhimo. Kay parte ka liwat hiton. Ngani, may-ada ko nabasa nga giupay nga barasahon nga nasiring nga, kumbaga, hi kita, we ourselves are the environment. Kay ano, parte kita han ginhimo han Ginoo. Yes. And tikang kita hin putik, hin tuna. Ano tuna? Tikang hit aton environment. So, we are one with nature. We are nature. Ngan, kun diri na tatagan hin respeto, hihigugmaon it aton kalibungan. It's like saying nga diri ta liwat higugmaon it aton sarili because we depend so much on our environment. So, asya it maupay nga, I think maupay nga mensahe kun diin nag-uupod iton godliness, iton pagiging makatao man liwat nimo, nga hin it imo pagiging makakalikasan. Makakalikasan, no? Yes. Yeah. And, you know, sana it mga magsimbahon talaga is ira naman ini seryosohon, no? Pagmamahal it aton kalibungan, like, kahit sa simpleng paraan na pag-estimar hin tama it aton mga basura, and then paglilinis it aton mga yungod. Kay kadaklan man hit mga religious, mga lolo, lola, sa bagay, maghilig man it hira magpinan-, Yes, correct. nilhigon na, oo, so ganiton manlinis. Pero, yun nga, may-ada pa po hit iba nga paagi para makabulig hit aton environment, hit mga simple ngan mga gutiay nga butang nga kayang-kaya pagbuhaton, diri kinahanglan hin damo nga gasto, hin damo nga oras. Kay, para nangangadi kita, pag nangangadi kita, diri man naman it hiya kinahanglan hin damo nga effort. So, sugad gihapon hit aton maging mindset kun aton naman aatamanon nga panginano it aton environment. Kahit sa simpleng pagkonserbar hit energy, Di ba? Pag diri ginagamit it usa nga equipment is ig-switch off, para turn off, para diri magkonsumo hin damo nga kuryente. Correct. And then, pag-estimar hit basura, didi hit panibay-palaypala, pag-segregate, iton nga simple po nga butang nga kayang-kaya naton pagbuhaton. What more kun nakapagtanom ka hin mga, bisan diak it bayabas dida, as long as tanom po it hiya, ginadako po it impact, it maupay nga impact it aton environment. Or it mga, kun may-ada niyo bisikleta, di ba? Lalo na yana nga imbes nga magmomotor ka, mag-aauto. Kun harani man la it im karadtuan. Baktuson na lang. Maupay man ngani ha lawas it walking, di ba? So, sugad po hiton, sugad hiton. Kuan, na-remind la ak yana, Amantea, hiunong han pagtanom. Kasi, bangin damo it pumakiana, ano naman matatabo hadto nga gintanom didto nira Papal Nuncio nga nira Mayor ha ibakong Sea of Clouds. So, okay. Diri kasi it uso na ha aton yana, tree planting lang talaga. Kailangan is tree growing. And dida naman po it nagpapatapol it opisina hit Borongan City Environment and Natural Resources Office han nga masiguro nga manunurok talaga adto nga mga pinananom didto ha ibakong Sea of Clouds. Especially nga it amon po opisina, usa hit mga opisina nga involved hit operation ngadto. Oo. It opisina po it BESENRO, it trabaho didto ha ibakong Sea of Clouds is masiguro nga an mga tanom didto is diri magakamamatay. Kapag may-ada mga bag-o nga gintatanom, masiguro nga mabubuhi talaga. And then, ma-maintain an ka-green han lugar. Oo. Ibig sabihin, pag may-ada kinikita nga mga nagpuputol, masisita, mapapakianhan kon may permit or waray. Kasi, an aton po hibakong Sea of Clouds located dida, siring pa na ni Amantea kanina, yada hiya located hit timberland. Correct. Hit kagagab-an nga parte hit Borongan City. And may-ada po hit mga kaakibat nga mga balaod kapag it lugar or it usa nga project area adi hin usa nga timberland. And usa po it hit mga trabaho hit amon opisina, hit BESENRO, nga masiguro nga iton nga mga balaod, mga environmental laws is nakakabulig kami mahi-implement, kabulig it taga-DENR. Yes, and may-ada ta sinisiring nga mga sanctuary, ano, Ma'am Vicky. So, ini nga mga lugar in diri gud talaga pwede paglabtan. Waray pwede nga bisan ano nga klase hin human activity nga pwede makasamok hiton mga kahayupan nga tanan nga natural resources didto nga pwede pagbuhaton. So, that is why nasulod iton aton BESENRO para to make sure nga waray sugad hiton nga panhitabo iton mahinanabo, kumbaga, didto hiton nga mga sanctuary or in, an aton sinisiring nga mga protected areas. Ngan, I think, Ma'am Vicky May, this is also an opportune moment para tagan ta hin hibabroan ano it aton mga nanmamati. Kon ano ba nga mga barangay dinhi ha Borongan iton waray alienable and disposable nga land, ano, nga landmass. Ngani, iton Hibacong, for example, an kinadtuan pala ni Papal Nuncio, an aton giniristoryahan kanina, in usa hiton mga barangay ha Borongan nga waray A and D. Opo. So, para han hibabroan han ngatanan, an alienable and disposable nga tuna, ini la an mga pwede paglabtan nga klasipikasyon hin katunaan. So, aada an aton Barangay Pinanag-an, as mentioned before, an aton Hibacong, Banuyo, Caniupay, Binuangan, Baras, Can-aga ngan San Gregorio, in an aton mga barangay nga waray A and D nga tuna. Karuyag sidngon, ini nga mga tuna in diri pwede paglabtan, pagtitulohan, ngan may-ada mga balaod nga iginpapatuman parte na kon may-ada, kumbaga, pagbubuhaton didto nga human activity. So, usa na iton dida an aton Hibacong Sea of Clouds and Nature Park. Yes. An aton po city government, since asya po it nag-i-implement han Jibacong Sea of Clouds sa Nature Park, naka-secure na po kita han environmental compliance certificate ha DENR, nga hin unong process na po an aton application han sinisiring nga tenurial instrument. Oo, an tinatawag po it hiya nga Sustainable Forest Land Management Agreement, nga it naga-approve po it ha central office. Nga, iton nga po, an siring ni Amantea, usa po it han mga, an siring ni Amantea nga kapag aada hin usa nga timberland or forest land sa nga project site, damo it mga, may-ada mga balaod nga kaulangan pagsundon, nga usa po it dida an pag-secure han mga clearances, environmental clearances, sugad na po han environmental compliance certificate, an ECC, nga may-ada na po han Jibacong Sea of Clouds. And then, an tenurial instrument, an Sustainable Forest Land Management Agreement, nga on process na po iton hiya hit aton city government. So, iton po nga iba nga mga communities nga yato po it aton upland barangays, iton po in kaulangan po it makipag-partner ha aton, pati DENR, para diri talaga mahibang it hin ura-ura. Yes. Kay may-ada naman kasi talaga natatabo yana didto nga mga pagbabag-o hit aton mga kagub-an, Amantea. And may-ada talaga mga nakikit-an naton nga mga illegal activities nga natatabo. So, kaya importante po it makusog nga pagsuporta hit aton mga upland communities ngadi hit aton government, ngadi hit DENR, para diri maura-ura hin kahibang it aton, Yes, correct. it aton kagagub-an dinhi ha bawbaw. Kasi may-ada naton forest dinhi hit aton coastal, an aton mangrove forest. So, ngani dako nga factor hit aton pagka-eksperyensya yana nga panahon hin mapaso, hin kamadangga hit aton forest area. Kay dari it aton mga kakahuyan, it aton mga puno, nakakamay-ada naton hin maturutanghom nga temperatura. Yes, and bisan pa man iton kumbaga damo it aton mga puno. And if I'm not mistaken ngani, Ma'am Vicky, may iton aton forest composition is naabot hin 60% dinhi ha Borongan. Damo it mapakiana, kay ano man nga gihahataasi an nagigin heat index, kumbaga, dinhi ha Borongan City. So, what more, kumbaga, kun wara ta hiton nga aton sinisiring nga forest land, ano. So, I think asya da man in maupay nga pagpasantop, pagpahinumdom ha aton kun ano ka importante nga may-ada ta sugad nga ginproproteheran nga mga area dinhi ha Borongan City. And kun iuupdan pa naton han aton pagtuo, di ba, Mantea, nabulig kita nga maproteheran, makonserbar, mapanginano it aton natural environment, aton forest, and then makusog pa it aton pagtuo, it aton Makagarahom, magiging mas maupay it kabubuwason po it aton masunod nga henerasyon, kay magiging mas maribhong man it aton kagurangan dinhi ha Borongan City. Kun yana nakaka-eksperyensya kita hin 45, 48 degrees nga Celsius nga heat index dinhi ha Borongan. 52. Diyos ko. Yes. Pero I think, I'm no scientist, Ma'am Vicky, ano, pero the fact nga adi kita hiton Eastern Seaboard hiton Pilipinas is dako liwat kaupay nga factor kun kay ano nagigipapasoi kita. And it aton usa ngani nga igkasidako nga munisipalidad dinhi ha Eastern Samar, an Guiuan, is nakaka-eksperyensya man liwat hira hin hagtaas nga heat index. And that's probably because napapalibutan gihap hira hiton katubigan, hiton dagat. So, I guess it importante hin yana hinumduman nga sugad ha aton nga sugad it kinamumutngan hit nasod Pilipinas is importante kaupay nga may-ada ta mga protectors, and ini nga aton protectors asya na it aton mga puno. True. Ngani, siring ko pa kanina, diri la it dinhi ha Borongan kay kun aton it hunahunaan it bug-os nga Samar Island, it aton bug-os nga Samar Island, kun mga parang as it naprinte didi hit Pacific Ocean. And, yun nga, dara hit nati kakusog nga pagkataas hit aton mga hangin nga nagpapapaso hit aton temperatura, sugad gihapon it epekto nga hit aton mga kadagatan, nga kun diin apektado sugad ha aton nga mga lugar nga aada na prente hit Pacific Ocean. So, kaya ganun po kaimportante nga it bug-os nga Samar Island magburulig. Kasi diri po it magiging effective hit bug-os nga Boronganon ngani la daman, kun Borongan la daman it manginginano. Kay pipira man la kami hit ka porsyento hit bug-os nga Samar Island it Borongan City. It aton bug-os nga Samar Island, damo it munisipyo, tutulo nga probinsya. So, pero it aton dapat tigamnan, may-ada naton Samar Island Natural Park, dida it butnga hit Samar Island nga kun diin sugad pa kadamo ngan kaupay ngan kadakmol it aton kagugub-an. And aside it aton dapat, kumbaga, parang pagburuligan nga maproteheran nga diri maura-ura hin kahibang. Kay asya it an ginhatag ha aton, ako na to, Doc, nga sinisiring hit SINP nga an last frontier of the East, an Samar Island Natural Park. Kay kun napapansin niyo, tikang han pag-Ruby han 2013, 2014, an mga super typhoons diri gud masyadong naduok na nganhi ha aton. And kun nagkakaada man hin oportunidad, kumbaga, nga mag-form hira anywhere close to Borongan ngan iton neighboring municipalities, ina-dissipate. Yes, oo. So, usa hit an kinikitaan nga reason is dara han pagkakamay-ada hin cooler temperature han landmass. Kay naduok man gud it bagyo ngadto hit mga lugar nga mapaso. So, kun maprepreserbar naton an aton kagugub-an dinhi ha Samar Island nga siya nagahatag hin cooler temperature ha aton, so, mapoproteheran daman kita ubos dinhi hit mga tidaraon pa nga mga gigkukusog nga mga bagyo, di ba? Yes, so, correct. Sugad hiton, may-ada ko daman nahinunumduman han nag-Ruby ngan nag-Yolanda, Man Thea, nga nasiring aton mga kalagsan, may-ada hat ngani mga grupo nga parang nakadi han baybayon an iba nga nangangadi ba? Nangangadi kay para mahirayo, kumbaga ba, an bagyo, mahirayo an bagyo. It Boronganon kasi talaga damo it mga faithful. Oo. Natuod kan Mama Mary, especially kay siya it aton patrona dinhi ha Borongan, di ba? So, hiton nga mga, kun pagpapadison naton it aton makusog nga pagtuo, it aton makagrahom kan Birhen Maria, and then pakukusgon naton daman it aton pagbulig, panginahon it aton natural resources, it aton environment. Sa tingin ko, ako natuod ako nga talagang masasalbar kita. Correct. Masasalbar. And ini nga mga, it akon hit pagkulaw, ano, Ma'am Vicky, hit akon pakapaminsar nga iton mga kalamidad nga naabot ha at is usa liwat nga pagpahinumdom iton makagarahom nga Dios nga hikita, komo gintagan hit sugad hit nga higayon nga magkaada hiton kun ano it aton may-ada yana, it aton kalibungan is may-ada ta man liwat inherent nga responsibilidad nga proteheran in. Ngan when we fail to do our job, to take on that responsibility, in may-ada hiton mga kabalyo nga trials, mga ayat, kumbaga, nga magpupukaw hit aton mga panhunahuna, hit aton kasingkasing, nga kinahanglan ta umaksyon, kinahanglan ta pagbuhaton it mga angay nga pitad para proteheran kun ano man an iginhatag ha aton han Ginoo. So, I think that is also a beautiful reminder. I think makadamo na ak gamit hin word nga beautiful this afternoon, Ma'am Vicky, because truly, maupay talaga nga, maupay diya kay positive word. Yes. Maupay talaga nga pagpahinumdom ha aton, ano, because an naging ranog han aton istorya yana nga kulop is about how our faith relates to our respect for our environment. And siring ko pa man, that is such a beautiful thing. That is such a beautiful union of our values. Godliness, ngan hit aton paghigugma hit aton kalibungan. Kalibungan. Nga sa tingin ko, asya it an parang naging beautiful effect han pagdalaw ni Papal Nuncio nganhi ha Borongan City, di ba? Yes. Kay, yun nga, ako, may-ada ako talaga personal nga, tawag hini, naging epiphany. Oo, parang ganun. Oo. Or, nalamragan kita, oo, ganyan, with his visit. Tawag hini na, naka-realize ak nga, hala, oo, daya, parang kulang it akon pag-advocate. hit connection hit akon faith ngadi hit akon passion, love for the environment. Yes. So, moving forward, naghinunahuna ak, moving forward, talagang magre-research ak hin mas damo pa nga mga literature nga may connection hit akon pagtuo ngadi hit environment para madamo it akon mahisumad, damo it akon maistorya. Correct. And gawas la iton mga technical, kumbaga, ano nga aton pag-iiristoryahan. I think giuupay liwat nga ini, we spent this episode, yun, an bug-os nga usa ka oras, iton pag-istorya hiton aton religious life and how it relates to environmental life. So, kay siguro may assumption, ano, Ma'am Vicky, nga this program is solely for the environment. Iton mga technical nga aspeto nga kinahanglan hibaroan hit aton mga mulupyo. But then again, pinaagi han aton naging istorya yana is nakaka-relate kita on an emotional level hit aton mga nanmamati nga ini nga pagproteher hit kalibungan is not purely scientific. Yes. May-ada hini dako nga kalabutan iton aton pagtuo hit Ginoo. Because it's such a wonder, ano, Ma'am Vicky, nga kay ano may sugad kadako nga kadagatan. Kay ano nga may sugad kahalarom nga kadagatan, may sugad hini nga kahayupan nga kun any, kumbaga, normal human being wouldn't be able to create such life. Nga, kumbaga, kun nakakapamalandong kita, diin ini tikang nga tanan nga aton pinangingita today, nga aton, kumbaga, linalanghap nga hangin. So, I think, antes kita lumukso hiton mga technical, scientific nga aspeto hit aton pag-iristorya parte hit kalibungan is kinahanglan ta liwat anay pamalandungan kun diin ini nga mga butang natikang. And dida man liwat natikang it aton pagrespeto, pag-estimar hini nga aton mga, kumbaga, mga natural gifts nga ginhatag han Ginoo. Yes, and tamang-tama nimo siring, Amantea, because siring pa ngani Papal Nuncio, nga tanan han butang an gintikanganan naton makagharaon Ginoo, yes. Yes, mga kasangkayan. Mag-closing na kita. Alright, so, ato mga kasangkayan, nabati niyo an amon mga istorya ni Amantea, mahiunong po han aton mga natatabo dinhi aton syudad, Borongan, nga may kalabutan po hit aton kagurangan, hit aton environment and natural resources. Ang binisita kita han aton ambassador han Roman Catholic. Tama ba? Han Vatican. Han Vatican, nganhi han aton ha Borongan nga kinadto pa an usa han pinakauna naton nga ecotourism project. Correct. An Borongan City, an Hibacong Sea of Clouds. Kon hi ako man bumalik ha Hibacong Sea of Clouds Nature Park, which, by the way, is naagsob man kita didto, ano, komo mga taga Borongan LGU in itaksyahan nga pangingitaon an agarwood tree nga gintanom ni Papal Nuncio Charles Brown, nga hain an gintanom man liwat han aton hinigugma nga Mayor Agda, and nga hain an gintanom liwat han aton Chief of Police, if I'm not mistaken, because aside from our Papal Nuncio, na nakada liwat hira ngan an gintanom man liwat han aton hinigugma nga Bishop Crispin Vargas han Diocese of Borongan. So, iton nga mga agarwood tree, aada na iton hiya ha Hibacong Sea of Clouds. Ngan kon matatagan kamo hin higayon nga kumadto, ano, maupay man liwat nga hinumduman nga ini nga kinikita nga sapling ha pagkayana nga eventually magiging puno is gintanom ni Papal Nuncio. Yes, and ayaw kamo kahulob kay talaga pagbabantayan it mga taga Bay Centro. Kasi mahihimo hiya nga landmark, ano, Ma'am Vicky. Exactly. Bangin may-ada didto makahuna-huna, patay, agarwood pa naman an gintanom, gimamahali pa naman. Correct. Di pa it iyo matatagamtaman yana. Yes. And it aton it purpose po ngadto talaga is reforestation. So, waray hit niya purpose ngadto hin pamutol para matagamtaman in the nearest future. So, iton nga makikita niyo didto in talaga for your eyes only and para ma-appreciate ngin mas mapakusog pa it aton pagsuporta, panginano, paghigugma it aton environment, ngan it aton pagtuo it aton Makagarahom nga Diyos. So, saktong-sakto yana, no? Kasi Sunday, bangin man it iba dida naghunahuna pa, "Ano, di simba ako diri?" Simba kamo. Correct. Domingo po yana nga adlaw. Maaram naman kamo, asya yana an adlaw han Ginoo. So, tagsa ka oras la iton hiya, hit saka semana. Ayaw na niyo paghunahunai pa. Panimba po kirita. May-ada pa man yana nga alas 5, alas 7, di ba? So, habol po kita. Habol. Yes. Ngan it iyo paningba, hinumdomi an amon mga igin-share yana nga kulop ni Ma'am Vicky May nga iton aton pag-estimar hit aton kalibungan, hit aton kagurangan, siring pa, is next to godliness. And when we love our environment, that is also tantamount to loving God and His creation. Very well said. I love what you said. Yes. Thank you, Ma'am Vicky. Yeah. Kay kinaulangan ta it mahinunumduman yana nga mga panahon kay waray hit damo nga nakakahuna-huna hin sugad hit be. So, ayun. And mga kasangkayan, amon la po ig-iistorya hit masunod po nga madatong nga maabot nga Domingo. And may-ada gihapon namon usa pa nga important nga event nga ig-iistorya ha iyo. So, antabayanan po it amon masunod nga episode ni Amantea hit next Sunday. Sugad gihapon pa hini nga oras, alas 3 ngan alas 4 hit kulop. So, pagkayana, maglilisensya la anay kami. So, nagpapasalamat po kami hin dako han iyo oras nga ginhatag ha amon, pamati yana nga kulop. Hinaot unta nga damo an iyo nahibaroan nga hin mas makusog pa it aton pagburulig ngan pagkaurusa para it aton maanyag nga syudad hit Borongan City. And, again? Well, Amantea, before kita magtapos, gusto ko la i-greet it akon family ha Barangay Libuton, it Gavilan family, labi na it akon nanay kay nag-aabang hiya kanina. So, Nanay Mirna, maupay nga kulop ha iyo, ngan ngatanan, it akon Bicenro family, maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Yes, I guess, hi ako liwat, ano, maupay man liwat nga kulop hit akon pamilya ngada ha Sawang, especially kan nanay nga kaupod ko pala kanina, actually. Medyo nagpa-panic hiya kay bangin ka ma-late kadto na. So, personal ak niya gindul-ong nganhi ha DYES Radyo Pilipinas. So, hello, and of course, it akon mga kaopisina dida ha City Information Office, pagkulaw kamo kay this program is also sanctioned by the City Information Office. Kinahanglan maaram liwat kita may-ada sugad. Yes. So, ha aton mga kasangkayan, mga igkasiburunganon, maupay nga kulop. Again, this is Sangyaw han Kalibungan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at